Possibilidade se acontece o dan ho intensidade moderado to forte acompanha ho aning hahu husi lorong ronulu racing rua to ronulu racing itu fulang ne. Tuir komunikado husi Direção Nacional Meteorologia no Geofísico e a segunda semana ne informa ba população hotu, principalmente ba população Hiraknebe hela iha área forro costa sul no costa norte Timor Niangkatak e a possibilidade acontece udang ho intensidade moderado to forte nebe belemos localmente forte liutan acompanha ho anin udang ho intensidade moderado to forte ne possibilidade se acontece iha lorong ruanulu resin rua to lorong ruanulu resin hitu fulane. No durante udan si acontece risku sirah nesan motatun raih lai besae aito harno elektrisidade mate tambane Direção Nasional Meteorologia no Geofísica apela ba komunidade sira bainhira udan no anim bot hadokang husi fatin risku ho dibuka no hela iha fatin be seguru udan bot nebe acontece iha segunda ne resulta uma komunidade kuazi sanulu hetan estragus iha mota komoro alende ne dadus provisori husi sekretaria estado proteção civil famila afetado inundasaun iha lorong ruanulu resing ida fula ne nebe evakua ba sentru evakuasaun Dom Bosco hamutuk famila nenulu resing hat ho total 600 ruanulu resing. Felicitas Borges, GMN.